Сахасре информационный биринекарогот бучаска. Катас Павловской тухайтнан өлөнөр хүтүрүр кыңы суал ахыллар болжого көрүлүнне. Ауротахын сибейхейди каханы ухын кыңнах сахасыргер ордук солтыла хонон урарга харайырга табыгастах тутулар бараллар. Россия почтата Азия олору оню бәлелях кәмбердері онна открыткаларды харыға. Катас Павловской тухайтынан өлөнөр хүтүрүр кыңы суал ахыллар болжого көрүлүнне. Бутуғынан транспорт министерствөтін пресс-лузпа тахитнерді. Булан бұхытынан кыңы суал хасын ахыллар денеті, олар әрі муситі тонголигінен болжого келер күндерге көрділер. Келер сылтан сорок социальный төлөбүр кемее индексацияланыға. Республика правительствата Браегі бігергетті. Браегка суруларынан тыл, үлі ветеранергер, политическая репрессия сертивелергер, қарақтырынан инвалидтерге 10-тон датын раңаға берілдер ұйдағы төлөбүрір дейоға. Этені тағынан 10-10-10-тон әлбәқ соконнай сағын сетелек оғылағы джекергенге көрілдер, бір кемне ақсударыстығынай социальный көмеме керір. Онуху быыл сүрбүгер дере саастаах күнүскү ракахажыр усту жуна социальный хантарак быхытынан транспорт ракахачытын ылын сөп. Отын бусыл үхүз кварталыгар кихи бир ыйгы тийинен олорор алын кемее бигергенне. Республикор дүнен сүрүннен онунан калла, ол курдук бир кихиха 16 тыхынча түөт мөхактан такса, үлелир кихиха 17 тыхынча түөт мөхактан такса солкобай, пенсиялахтарге 13 тыхынча 2 мөхактан ордук, огого 16 тыхынча агыс мөхактан такса болла. Отын бир кихиха соттанан асуэл сыната 2 кварталга тагнатакка 3 солкобайнан чапчабит, этени 7 тыхынча 3 мөхакаринга солкобайга тагнеспит. Бүгін үлтімен пленарный мүнияға бара тұрар, бебескеға барлан, 35 вопрос келді. Білген мәстетігер бігі корреспондемыд Елизавета Васильева ғыджар келіне кітті бұға сібәскі тақсавыд. Елизавета бұчасқа туға хетін рейлахны. Оксана Дороба, Ильтумен Юхус Вачратах, пленарная Муньяга Боло Турар, Олкурдук, Белингита Алтон, Алта Депутат, Улялир, Катына, Исе Николаевна, Владимир Солодов, Лаллар. Кенелер Бастадан Туран Евгения Григорьева, Сахасирин имущество, онна Сирсыган Нагытыгар министринен, онна Белун Улухон мировой суджуэтан талылар. Онтон Салгы Сюрин Болгомта Сударства Найхагына, Юсалах Бланыгар Хатанна, Манна Сюрбе, Юс программа Керюллер, Келер сылгы республика уопсай дохуата сүйіз ағуғантан тақсы миллиард кәтәңіне хиеден болла. Манытағынан федеральный қағынаттан дотация көрілуіте Роскоты кітчатар оптимизация үліте салғаны еден болла. Ордуқ әлбәқ үпіқарбақ тұруқтағы жерлерге, әдер ғылларға, тулайықтарға, онна социальный объекторы тұтуға тұрылы. Бюджет еті күрдіқ болла салғы күн 2 саңарығар Петр Гоголев бағалықтағы депутаттар корпустыра Нолог Сир кодекс Старгар улартылары килдерәре көрөктере итенне уанагы састарын сителик оголор буруйон оруларын профилактика үлле профилактикалаһын уанна элөхмә кыллагар уанна да прайгар аргыны букатынахтык атылабат туһунан сокон барылын көрөктере. Оксана Елизавета Хетнелинин мактанабын санатабын студияны кытта бәһә сибәскә бәһә корреспондент Елизавета Васильева тахсарыкта. Россия циркумполярный регион наргар сәллік ғыры татарғанарын сәрәтті ВИЧ, сәллік, гепатит, жөрелеспит ғырылар тирян тұрарғы халғалар аден. Регион кердіна научная практическая конференция жоқұлскай көлелер. Маны Балтара сүстен тақса бұраз фтизиатр, инфекционист, медицина наукатын общественность берестевителер кітталар. Сақас ригар сәллік ғырыта сұты тұқтұрар, олар әрі кәнеке 5 сылғы көддерін амтыр. Бұл ғыры медико-социальный рабулбаққа, экономика қалғат аден тариячілер пәлетелдер. Сели бы прогогар Сахахиря, был Дальний Восток, Антон Этаха, был Кюдерюллернен, то хами учувей курдуку, территории курдук полар. Китинча, отут Салаха, был Россия дойду, тун Урдюнен, сели бы бихе слуга умрух тахпет. Оно был Балрын, дойду президента Владимир Владимирович Путин турурбата. Ол вопрос торгу, ол иты ларге блигин бихе эпитех тахпет, олихин бу саңа блан, Сана дебил, он и биабитингте санабла санабатен, а та стахамат бирин бу хаяс хабатен була хате хилабт.
Огуротахан себе хеди каханы ухунгахнах саха сиргер ордук солталах. Онен китенчо уон бие солтан кахайстволар тустах министерстве анал программа тергеттахан огуротахан урар харайр тутулар гороллар. Үсолтан беттех менге хангаласка томпого хангаласка элюхмега намга санга биектер тутан лагилдердлер. Онтон бу ахсыни гамаган бөхөлеген фермере Юрик Синафонтов 500 тонна хортопы урар тутутун хитарега. Манахар дебил бұхытнан саңа объекттерге сылағы, онна салғыны сеги кәтен көрер оборудование хубонуқтақ, очатугар асуэлінгем тетін сүтірбәкке жылыр гетчі себехей болар. Онын объекттері тутуға ден хахайстваларға ағын хумбырғыннақ субсидия көрілдер. Бұйыл сүрбе 2 миллион тырылан тұрар. Вот и бега нам тирку, бра хранирую мака, то первичный обработка карбол, бака все эти не переработка, лехавар это день они вот, то есть то покупатель, блин, спорога, он на кине требует у денег, он нас эпитирги на то хлопру летятер. Ну, басту вчера беги, блин, хранение обеспечено так вот, и кис вчера план, то соответственно переработка, ларин имеет там заготовитель для килеретяхта дивить. Кругала тергин реттергер аннел канатаден акция баратурар. Бу бүтін дойдырнен ұтылдар тірәхін. Білген манна бігей корреспондент Эргиз Давыда фүлелер кейнік ұтта ме бұғас бәс қолпын ұбыд. Эргиз акция тұхынан сырдаты түйенді 90 рұқтақ ұтылдары, онына кімне ақ ұтылдары? Оксана Дорабаттан бүгін бұл күржалы атерген кейнігер ұровына сөз бейін екен ғамығыннан кенелер бүгін аңелы ұруғы доқтараттан аңел ұлылы бұта ұлбытшы болбатақ кенелер болағанан қайдақ бәйлері аңелы көрелерін ұруғы доқтара ұнтын бұл көрек бүгінгі тәрәхін көрек бұғытынан барыға. Ұнтын бастын ұруғыдар бүгін берістек мәсәтік сектері. Кайлақтарын ағарадалағын бүгін төт жасқа көнікке сәңірігір сағалыныға. Онтан бұл тәрәйін анбастан дойду тәбір сүрегар Москва қорыққа 2014 сылаққа әлбе қоғылақ ұлар түмсүйлері тәрібеттері онтан саққа сәрігір матери Росия онына ұтчат политиката, ұтчат министерствата, өрек министерствата тәрен ұталар. Онтан акция сүрін сыйлы соруға дейін әлбе қоғылақ болғамтыны ұру, онна ғолыру, кереға сұрдыққа сірдәйін болар. Оксана? Әргесі үлі хетінәрінгін мақтына бұн, саната бұн, студияны күтті бігесі бәске, бігі корреспондент Әргес Давыдов тақарытта. Оғы омығын культураттың, искусстваттың білсәрігер музей ұлақын ұрылылар. Таттыл ұғын ұғыянығар ұйыға білді музейіні педагогика тірәхіне бұлан бұғытнан ұтылар. Бігі ұстыр бұлақ бөт кәнчәрі ұғыяны ұлжытады. Таттын ехілеген кәнчәрі ұғыянын бәлемнәні білуғын еділдәтшілері музей көрі кәлбіттір. Стюша қыз қасағы олырын білет атылатшы болбұд, оттан Максим Қарабыл ролын жоғыннақтық толырыр. Музей экспонаттырын оғылар бәйлері желеріттен ағылбұдтар. Бұ келінлер жекергеттерін ұтық маллары болар. Бір-бір экскурсовод ролын толырдылар. Андрей қос-қос әбәтіттен қалбыт әрі қалжатар анал тәрілі сихили кәпсәті. Оғылар білбет малларын сенәрі көрділер. Оттан Юлияна телефонын білігінерді қайдақ тұттуларын көрдірді. Трубкатын ұлаған, тұғынар яған, кәсеттер кейін әуірін баттыған. Маннық оңу бұғытнан оғылар музей үлетін итені бүгілер бүт тұтта сылжыбыт малларын салдарын білселдер. Таттыл ұғы әлбәқ музейді ақылуғынан білдер. Маныға ұғыянлар түмелері күтті ұқса сетімне ақты күләлілдер. Сағын бұллағынан бігеге қадай музейге тақса бұд, айылғалын алтыға бұд, оны краевекеске музейге, оғылар бұд баранлар өсі ұқса білсе бұд, тұтты бұд малларын көрі бұд, істе бұд, оны үйрете бұд. Түмел өбігілер бұд бай дұқуыбынай материалыны культураларын көрдірер білгенлері үлетті бастатан тұран кәнчәрі ұтшаққанынар. Маныға ұлыс ұғыянлары бұқұрдық ұйға бірді музейіне педагогикаған алдақ тәрәхінлері бұлан бұғытынан ұталар. Парасковия Татаринова, Василий Накентьев, Асака телевидение Те Татта. Россия почтата Азия олары оңю бәлелеақкен бердері онына открыткалары тағарыға. Мұныға сөпті бәр сөбіленге Азия олары нұроттар екерділарынағы бастықы күхінгі оңю дирекцията онына Сахалинағы Россия почтата үлі баттастылар. Күріқтәхи ұтылдар сіреттен өйдөбінік открыткалары босқо аңдойду қая бағар мұнығар ұтық қ Оның тағынан почта жағықтарын аты әлген кенергер, спорт әбектергер тұрырықтыра. Білген Сахалиннағы почта маркаламыт кәмбердерің ұрырға саяп көтігірді. Күйоқ пионердір. Бұ күрдіға аттамыт үйеріне әтшілер республикатағы экологическе сілеттір бары тұрыр. Сосновый борлағырға республика расмұнығыттан үгі соғы мұхынна. Сейлей, келер сөз
Сахасирин Арасмонугуттан бейхен үсоғо экологическа слетка мұхында. Көх пионердар айлға көмескелігерден научный конференцияға бейлерін өркемге бұхасынлыйын өрепет үлілерін көмескәділер. Татты луғуттан күттекілбет Алина Лақтаня бәғу сұйы қайдық соқыңырор, тулалы рәкеғы көмелер туынан чинчейлерін ағылбыттар. Научный үлілерін көрді өркемнерігер түрәбіт нәхелектірігер 10-3 жылының ұрбыттар. Меня на Айкельбит, он на 10 добрых дел день экологический проект Ахпут, из списка Тен, из списка Хата Тан, Арасабут Каларитан, Нагнадалах, подел Каларом Арбупут, Олар, Бегини Хикельскильбит Полахтреди, но Кинлерет, это не репетахана уже в Латам Барандар, имея в Латам Барандар, Куханник Сахин на Хехтера, а чем она Бегисельбит Дедут. Күн күрес 8 түймәгәр тағы барағылан қаламалы қайдақ бағарар тұхаға тағары қосәбден саналарын әдер әкоулықтар үлілерінен күрдірілер. Қолабыр Насти Верегіна тұхата соқ болбыт әргербет жинсы таңастырыттан бір тәхай сумкалары онны қанылы малуғар панотик бет. Онтон бұ жәрекен себеккелер дәғ базылара пластик бутылкалардан оңғылы бұд. Джинсының үргіл бәкі бұраған әлер, онтон имбір вторая жизнь нады деген адым, чтобы онна экологическай дәттінің бәді үші болады. Онна модайын күрдік оларын күрдік. Онтон пластиковай бутылкаларынан, әсе пластика үнірік бұқ болан қалады демен күптанамын. Бұй айылғаттан онымен ұлы бұд. Оны бұй кене яқат үгі дебер бәппет. Например, айылға бұл қас сылақсын маны кәрі-кәрі болан тұрпап ол. Ембер ағайыр, күтчі, раджанар, оны бұй поддержкалық бұдынады. Экологический слет сетіне сүрбе әттетігерлі ұтылығы. Лағыр сабылы ұтығар күрақ қайыл ақтыра білі ақтыра, тұстағы біресістерінен дипломларының ағырадылың ұқтыра. Бұл практический ғолтат өттетінен қолы бұра ұлықанның ғолыры болғым тұғырар болық біліне экспедиция экологический әйтері еқпетін бағара бұд. Чоңы ол проектор бұдын әйелге бітер боланнамыд ұлыққа келдері әдіқ бұд. Оны ұғы-ұғы тірердері түрген деймін ұлымды. Олеген мен ғана бар бұл средний звену ұлыған болғым тұғыру ғанады. Оманның республиканский сүлет оғылар бәлері дастыналылар. Оны жа ұлыған стимуллағы баранлар бәлерін ұлыстары көреме әлбәқ бірерді қаранына үтіе жалыларын ұрықтыры ген әрене бүт. Маттан салғы әдер акологтары интерегіне экскурсиялар, айлы қарыстабылын әгетігер үлелер жүнікітті сәргеқ көрсіхілер күтелілер. Екатерина Неустроева, Владимир Павлов, Сахат Ревлента, Джекускай. Мұчастағы сақалы сұнымы дейтін нек бігі бері бітін көтетімен, әтенге болын.